Шупи, шупи, шупи. Михаил Иннокентьевич, баһаалыста дьэ биһиэхэ кыра оҕустук кэпсии түсэрэ бу эргитин эһиги хаһан ылбыккытый уонна хайдах ханнык күүһүнэн оттуу сылдьаҕытый? Биһи бу иһи туохха тоҕуһан чалтыстан оттуубут. Ончу үксэ наар илии. Илии тугун. Суох. Сүөһүлэргит билиэн ханна бааллары? Сүөһүлэрбит бөһүөлэккэ. Бөһүөлэккэ тураллар. Тураллар. Бөһүөлэккэ ким көрөр эбэтэр ууна сылдьаҕыт Атын бу ким кэргэним сарсыарда кэлэр киэһэ баран ол кини көрөр. Онтон эн манна хонон өрөөн Манна үрдүктэ сытабыт. Эһиги манна дьиэлэнэн оттонон олороҕут. Олорон. Эти дьиэҕитин хаһан туттубуккутуй балаҕан дьиэбитти? Я хас аҕыс аҕыс сыл буолла. Билигин бу бу күннэргэ эһиги төһө оту бэлэмнээтигит? Сибилигитэ уонча уонча тонна баар буолла. Уонча тонна баар буолла. Бу уонча тоннанан кыстыгы туоруур кыахтааххыт дуо? Суох. Чэ би чэ 15 тоннаҕа дылы оттоотохпутуна чэ кыстыгы туоруур. Туохтаах. Оттуур сиргит өссө баар дуо эбэтэр бу сиринэн бүтэн хаалаҕыт дуо? Ото бу тулатынан баар билим холобур ити диэки бардахпытына эргийиэхтээх. Биирдии киһиэхэ иккилии гаас сири биэрэр эбит буоллахтарына бу икки гаас сиртэн эһиги 15 тонна отуулаҕыт дуо? Дьиҥ дьиҥ икки гаабыттан хайдалыын икки гаатта ылбаккын. Чу талаҕы иһэ той ону тибут кэмпийэн онон эбинэбип. Дьоннор ситири оттооба сирдэрин эбиэлэн оттугу Чэ кэпсээнин баһыба. Суолу тою дьону эби эби оттуна. Эһиги бу өссө оттургут таһынан тугунан дьарыгыраҕытый? Пенсияҕа толоробун. Кэргэним үлэлиир. Дэскэ контролердуур. Оттон манна туохха хараспытыгар оттон манна эбиэппитин туохтан бултанабыт күөлбүтүттэн эбэбититтэн кини аатан оттон бу хара астаах үлэлиир ыттахпыт Биһиги бэйэбитигэр оттоон атта, билигин дьоҥҥо көмөлөһө сылдьабыт. Вот антах Кудрин Афанасий Васильевичтарга оҕустардыбыт, Кольцевтарга, Бандеровтарга, Березкиттарга, билигин Кудрин Ангелина Алексеевнаҕа баран оҕустарыахтаахпыт. Ол ол бэйэлэрэ тулаайа кырдьаҕас дьоннор, кыанатынан кыахтара да суох буолуо. Ыраатта ол курдук сылдьыбыппыт. Утураахтарбыт Кэмигэр олорон сен баар тарыйаҕа кырдьаҕас ол күн трактора блин уола хаала. Намын баян иле тардан Нурал чумпу уну биги Көмүс дорҕоон тыҥаттанан Үрдүккэ дайарылыы Үлэлээх буолан. Бу хас саастааххыттан окко сылдьаҕыный? Мин үһүс кылаастан диэхэ. Оччоҕо той бэҕэттааны кэбиһэҕит пыллаай дии. Бэйэп кэбиһэбит. Бэйэҥ дьэ кэргэннээххин дуу? Аһуу, дьон кытта олоробун. Дьоҥҥун кытта олороҕун. Төһө сүөһүлээххитий? Биир уон ырынах уонна улахан икки торбос. Аны аттыы диэт. Аҕаҕыт билигин тугунан дьарыгырарый? Билигин сибээс кэлэлиир. Аҕаҕыт эмиэ сибээс кэлэлиир да? Эн бу төһө газ охсон бугуллаатыҥ? Билиҥҥи туругунан үс аҥаарга курдук оҕустубут. Мантан от үүнүүтэ үчүгэй быйыл. Онон үс от тахсара булу. От сыата хайдаҕый тиһитэ? От сыата хибилигэ туругунан суох. Хаппыт Сыата суох булан албыт. От это ардахтар таҕайаабыттар булу. Бу үс сүүһүгэн хас туоннатынан таһаарар кыахтааххын? Үс сүүһүнэн менте тоҕус тонна курдугунан. Хаастаахпын өссө. Мылырыҥ отун ба. Ганалам дигини хас тоннаны? Бииртэн аҕыс тонна курдук ылар мулу. Мантан атын оттуу сирдээхпит ту? Суох. Атын оттуу сирбит суох. Дьиэ кэргэҥҥит төһө улаханый? Элбэхпит, сэттэ киһибит. Бу ыабыт үкүтэн ханна туттараҕытый? Оо, бэйэбит сиибит. Бэйэбит аһыыбыт. Бэйэҕит туттаран олорбуккут Бэйэҕит айаххытыгар. Бэйэбит айахпытыгар. Не видно. Три. Хорохтор бүтүссэ хуохтар Өссө ньүччэ баалар. Уопсайынан 12 оҕолоох. Оттообуттар эбиттэр атын оҕолоро өссө биир сиргэ Биһиги кэлэн устубуккутугар наһаа махтанабын. Биһиги бу кырдьык лааҕыр этэрий, семейный лааҕыр этэрийбиппит алты сыла буолла. Постоянно оҕолору кытта үлэлэһэбин. Уонна бу икки чааска маннык сатыы хааман кэлэбит. Аспытын таҥаспытын сүгэн кэлэбит уонна манна хоно сытаннар оттууллар. Онно биһиэхэ оттон сыл ахсын көмөлөһөллөр ити семейный туохтар Мира Гаврильевналаах көмөлөһөллөр быйыл оттон эмэ харчынан көмөлөспүттэрэ уон тыһыынчаны биэртэрэ. Но, конечно, 12 оҕо постоянно хоно сылдьарга ити биһиэхэ кыра буолар астарыгар, таҥастарыгар диэн этэбин. Биһиги оҕолорбутун холобур мин бэйэм идиэйэм оҕолору үлэлэтэбин диэммин кинилэргэ хамнас төлүүбүн. Күнүгэр биэһэн солкуобай, оттон охсооччуларга биир мөһөөк уолаттарга кэбиһэр буоллахтарына биир мөһөөктүүнү төлүүбүн. Уонна бүтэ хамнастарын 25 туох августка ылаллар, онно хамнастарын ууран биэрэбин уонна 1 сентября оҕолорго маннык сыаннай подароктары биэрэбин. Үчүгэй охсооччу, үчүгэй бугуллааччы, уонна упсан номинация оҕолорун барыларыгар биэртэлэбин биирдэ оҕолорго. Ол барыта чисто бэйэм илиибинэн мөхсөбүн. Биһиги бу семейный лааҕырга киирбиппитинэн уонна оҕолор бу элбэх оҕолоох ыал оҕолор сылдьаллар уонна биир семьялар бары бары сылдьаллар. Кристина холобур мама Винокурова Кристина Егоровна биһиэхэ повардыыр, уола эмиэ үлэлиир, кыыһа эмиэ үлэлиир. И бары дьиэннэн киирбиттэрэ. Ол наһаа үчүгэй. Онон уопсайынан бу оҕолор биһиэхэ постоянно сыл ахсын киирэллэр, оҕолорум уларыйа тураллар. Николаевна, онтон эһиги төһө ынах сүөһүлээххитий? Мин алта ыанар ынахтаахпын уонна биир атыыр оҕустаахпын уонна алта субай сүөһүлээх. 36 киилэни туттарабыт. Эбиитин туттараҕыт уонна бэйэҕэ таһыргытыгар эмиэ туһанаҕыт буолла. Туһанан аха. Куоракка бэйэҕэ тэрийэн киллэрэн атыылыыгыт дуо эбэтэр хантан ылан туттараҕыт? Суох. Ити барыта чисто бэйэм илиибинэн таһаммын массыынаны кэпсэтэммин киирэн ити суораты сүөгэйи атыылаан ити оҕолорбун онон хамнастаан олоробун уонна куораттары аһатабын диэхпин сөп. Бүгүн эһиги хас оту ылар былааннааххытый? Мантан бүгүн түөрт оту кэбиһэммит барыахтаахпыт. Киэһэ хараҥарыа дылы сылдьыахтаахпыт. Ол ардах хайаммыт, былдьаһаммыт, күнү былдьаһаммыт сылдьабыт. Аха, дьэ Чөчө барылах оттубун. Дьиҥэр хаһыс кылаастан эн окко сылдьар этигиний? Иккис. Билигин эн охсоҕун дуу эбэтэр мунньааччы эрэ быһыытынан сылдьаҕын дуу? Мунньааччы. Уонна? Унаҕарбыыбын. От бригадатыгар хаһааҥҥыттан сылдьаҕыный? Былырыын сылдьыбытым бастаан. Аан бастакытын былырыын сылдьыбытыҥ да? Онтон эн быйыл тугунан дьарыгырдыҥ бу окко киирэн бараҥҥын? Охсооччу. Аха, харбааһыҥҥа сылдьаҕыт дуу? Ха. Аха, бу хас күҥҥэ охсубуккутай бу сири? Бу сир Беларусь охсон биэрбитэ. Беларусь охсубута да? Эһиги тугунан кэлэҕитий? Сатыы. Наар сатыы сылдьаҕыт. Онтон аскытын таҥаскытын ким хааччыйар дьиэҕититтэн үөлээх кэлэҕит? Суох. Оччону бу лааҕыр биригээдэтигэр бааргын да? Туохха Варвара Николаевна уонна Афанасий Васильевич эһигини эһиэхэ тугунан көмөлөһөллөрүй? Оттон аһаҕалаллар манна. Ыыталлар. Кинилэргэ туох баҕа санаалааххыный? Өссө даҕаны лааҕыр ыыттыннар. Тэрийдиннэр диэн. Аха, кэпсээниҥ иһин баһыыба. Христина Прокопьевна бу Кудриннар дьиэ кэргэҥҥэ эн бу дьиэ кэргэн лааҕырыгар асчыт быһыытынан кэлэн үлэлии сылдьар эбиккин. Эн манна бэйэҥ туох санаалааххыный, кинилэргэ эбии туох күүс көһүмэ буолуохха сөп эбитий? Ну, в принципе, что можно сказать? Семье они очень помогают, у них очень хороший лагерь тут. И я хочу посоветовать, что детям очень, это, во-первых, оздоровительно, физическая подготовка, у, даже э, детям навык, это уже идет, они умеют уже и кто косит, кто э, копны делает, учатся от старших детей. И, в принципе, что бы я хотела, какая-нибудь помощь была бы вот от государства, можно сказать. Наше муниципальное хозяйство немного тяжко тут. потому что все своими руками у нас тут получается. Также вот на Сайбалаху часто ходим пешком, все продукты тащим на своих плечах, а тут ходить почти 2 часа идем. И вот денег, в принципе, вот они нынче мало дали им хозяйство, поэтому нам как-то жалко, обидно. Обидно в основном то, что они вот так нечестно поступили. А так детям здесь очень нравится. Очень многие уже с весны даже бегают. Тетя Варя, нас запиши, тетя Варя, нас запиши. И вот они очень хотят к тете Варе, и поэтому у них сами хозяйство большое, детей много у них. А Варвара Николаевна зимой тоже помогает вот этих детей, да? Обязательно. Она им, например, если там какой-то концерт, например, денег нет, она дает, или какая-то помощь, там на учебу едут, обязательно помогает она им, кому-то продуктами помогает. Например, у нас в семье мы оба не работаем, и вот и тут у меня хозяйство, и сеном она помогает, вот, когда, и вот, в основном она очень хорошие люди, можно сказать. Хозяйство, коровы есть, да? Да, корова есть. Сколько? Одна корова у меня. А, доите, да? Ага. А муж где? Муж, он сейчас в другом месте. Үрэх это. Живет, да? Мгм. А, там тоже кому-то помогает? Ага, или помогает, работает? помогает. Рыбу. Сенокос или Нет, рыбалке? на рыбалке А, помогает. ну, спасибо. Пожалуйста. Дьэ бу эһиги дьиэ кэргэн лааҕырынан үлэлии сылдьаргытын көрдүбүт. Бу билигин оту кэбиһэ сылдьаҕыт. Бу хас бугултан биир кэбиһэ отулар санаалаах сылдьаҕын? Тэн билигин бу биһиги ардах хабаттатаммыт бугул гынаар кэбис бугул маска бугуллаатыбыт. Ол иһинчэ 157 туохтан бугултан отулар былааннаахпыт. Манна билигин бүгүнүттэн түөр оту кэбиһэр кэбиһиэххэ диэн былаан бар. Киэһэ хойукку сылдьар бугулу. Билигин бу икки соппутун тубахтаан таһааран эрэбит. Бэйэҕитигэр биир эмэ техникалааххыт туу эбэтэр хайаан ылбаккытый? Биготтан туох нарилин оттубут постоянно. Оттон техникаттан улахан техника кыайан кыах суох ыларга тоҕолорбутун оттон бу үлэлэтэрбитин хамнастарын төлүүр кытта утарытынан баран иһэр. Иннигинэн кыах суох пока. Бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр төһө оҕолооххутуй? Бэйэһэт оҕолоохпут. Онтон билигин былааҕарбытыгар кыра уолбут сылдьар. Адатта улахаттар, семейнэйдэр онно-манна барбыттар, элбиттэрэ. Быйыл биир кыыспыт ол үөрэҕин бүтэрдэ, кэллэ, ини үлэлиигэ. Адаттаттан кэргэннээх туспа олороллор. Эһиги бу маннык үлэлиир кэмҥитигэр үөһэттэн, дьаһалта өттүттэн ханнык көмөнү ылыаххытын баҕараҕытый? Оттон мин урут бу сылбыт үлэлиибит. Ол тугар бу оҕолорго диэн үчүгэй базаны оҕустаар ити нуучча билиитэ диэн манна Сапыл диэҥҥэ нуучча билиитэ диэн сиргэ база тутта сатаабытым. Аны билигин дьиҥ тугун яамытын ылыыта хаһан остуолбутун туруоран кыргыттар уонна уолаттар туспа хостоох уонна столовойдаах база туттаары гыммытым. Онтон быйыл туга хатаммата. Үрүккү совхоз саҕана ыттан турар пионер лааҕыры көтөрүммүт. Аны былырыын глава вот Владимир Афанасьевич сөбүлэҥин ыламмыт оҕолооруммут онтон быйыл ити көтөрөммүт тутаарыммыт хатаммата. Биричиинэтин туох дииллэрий? Биричиинэтэ диэн биһигини дьигинэ оскуолаҕа диэн урутанан тутуллубут лааҕыр. Аны биһиги туохпутугар турар диэннэр, балаансабытыгар турар диэннэр. Хаятылар дьигинэ мин былырыын кэпсэтэрбэр Ол имуществоттан хайааппытыгар имущество бу олохтоох глава тугуар турар диэн буолта. Ол киниттэн мин көҥүллээх суруктаах көтөрбүтүм. Уонна ол онтуман табыллыбата быйыл. Дьэ, инники өттүгэр бу эһиги лааҕыргыт өссө чэчирии сайдарын баҕарабыт. Тахсыылаах үлэни баҕарабын. Сөп баһыыбаларын киһигэ миэстэ кэлэн манна. Аҕымна көрөн бараргытыга барабын. Көрсүөххэ. Сиргэ баллар үтүө дьоннор кэрэ үҥкүүлэр, Бастыҥынарын чууларын норуоту быһаарар. Сиибэт киһили сиимэнэллэр кэрэ кыргыттар, Тэйэн тэбэн тэлэрэллэр көтүөх курдуктар. Дьэрэ дьэргэй дьиэрэҥкэй дьиэрэҥкэй, Үөрэр көтөр дьиэрэҥкэй дьиэрэҥкэй, Дьэрэ дьэргэй дьиэрэҥкэй дьиэрэҥкэй, Тугун бэрдэй дьиэрэҥкэй дьиэрэҥкэй. Саха таптыыр үҥкүүтүгэр тула тула Иккиэнниктаахпын. Тобостор сөп буолан эмнэребин ордугун ыйгын уол тигиле курдулабын. Күн ордугун. Он эрие. Манна подваллаах деген буолуп да. Оттон манна сайылаан, манна отонноон, үҥкүүлээн диэбит курдук сылдьабыт. Те манна примерно те оҕонньор икки ый кэриҥэ буолар, икки үс икки аҥаар ыйын кэриҥэ, те мин те ый кэриҥэ балтараа ый буолабын. Примерно. Билигин биһи икки ынахтаахпыт, икки гыннык ынахтаахпыт, икки ньирэйдээхпин уонна биир тыһаҕастаахпыт. Уонна икки аттаахпыт көрөргүт курдук. Аттарбытын биирдэрин көлүйэбит. Биирдэрэ көлүүр, просто миннилэр ат. Билигин төһө тутурордугут? Билигин биһиги примерно түөрт оттоохпут, улаата алта тонна курдук булуоҕа. Онтон аны билигин түөрт тонна курдук оту кэбиһиэхтээхпит. Онтука охсуллан сытар. Охсуллан бугуллан сытар. Бүттэ, бүтэ. Бу күннэргэ. Ким кэлэн көмөлөһөрүй бартны диинен охсоҕутtu техника. Тон техника бутлаахпыт да буоллар үллэппэт оҕонньор кыайан туппат. Оны быйыл биһиги биир киһини наймылаһаммыт оҕустарбыппыт. Онто отто сороҕун бэйэбит охсобут. Кыра-кыратык. Оттон бу ыа бүккүтэн ханна гынаҕытый? Ыа бу дүүппүтүн бэйэбит сепаратор диибит. Сүөгэйинэн мунньабыт, сиибит, дьоҥҥо биэрэбит. Ол сүөгэйгити мунньан бараҥҥыт куоракка илдьэн атыылыыргын кыахтааххыт дуо? Оһуох, кыахпыт суох. Бэйэбит мээнэ билсэ дьоммутугар диэн ким көрдөөбүт дьоҥҥо диэн. Бааһынай хаһаайыстыба хаһан буолбуккутуй? Биһи бааһынай хаһаайыстыба буотахпыт, биһи чааһынай хаһаайыстыбаларбыт. Чааһынай хаһаайыстыба буолан олорбут. Чааһынай хаһаайыстыбаларга туох өҥө баарый? Биһи туох да суох. Бэйэбитинэн эрэ. Бэйэҕитинэн эрэ. Бэйэбит. Бу государство Дигирэр, ыраас ууну, ыраас оту сиир, оттон тугу даҕаны эбиэһэлиги холобур аһаабакка чэбдигирэр буолла. Оччо кыста үчүгэй турур. Ол иһин оннук сылдьабыт. Сылгылар бу кыһын бараллар, ытыллаллар. Учаастакка бараллар. Оттон ыытан биһэбит. Онтон Налимскай бөһүөлэгэр көрдөххө бу кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннор сүөһүлэрин бөһүөлэктэн таһаарбаккалар үксүн оскуола уонна ити кулууп айаҕар мунньаллар эбит. Ону эн туох саныыгыный? Тон ханна тахсыахтарай? Тахса сирдэр суох буоллааччы. Уонна билигин үүт туттарарга дьоннор дьулуһаллар. Наһаа үүт туттарарга дьулуһаллар. Холобур мен билигин бу атырдьах ыйыгар почти 8000 хуммаҕа туттарыам этэ. Арай кэлбэтаам битэ буоллар. Онтон ынахтарым оттон кэлэ тураллар ол иһин кэлэн хаалла. Кэтэх сүөһүлээх дьоннор наара хаччыны хырсаннар ити бөһүөлэктэн сүөһүнү таһаарбаккалары Дьөгүстэр оннук булу олгунан баран уонна маннык биһи курдук сайылыы сирдэрэ чааһынайдарга хуоҕа. Суон кэриэтэ да? Ээ, суон кэриэтэ. Онтон ити сылгылар иҥин бөһүөлэктэн таһат. сылгылары бөһүөлэктэн таһааттарарга кэпсэтииҥин буолбатаҕа да били атын дэриэбинэлэргэ киһини кэпсэтэн бараннар бу сылгылары мунньаннар атын учаастакка илдьэллэр эбиттэр дии. Ийэ көннөрү ол курдук кэпсэтэн ааһааччылар эрэ уонна ол курдук сайылыгы тэрийэн биэрбэттэрэ. Дьиҥинэн манна хаалбыт сайылыктар бааллар ээ. Син бааллар. Холобура саҥалаах баар уруккута хаһаалаах иннээх ону тоҕус оҥорон биэрдэххэ син 5-6 сылга сайылыан син. Бу эһиги курдук кэтэх сүөһүлэрин кытта биирдик көһөн тахсыбыт ыаллар төһө элбэхтэри бу Байды нэһилиэгэр? Суохтар. Чааһына киһи суох. Биир ким Винокуров Владимир Алексеевич олорор булуохтаах сапылдьыҥҥа. Онно сылдьым кытта. Онно олорор булуохтаах кини отой кини бааһынай хаайыстыба. Ото чааһына киһи көспөтө. Бэйэбит түбүлгэлээһиммитинэн барытын билэ олорор курдукпут гынан баран айылҕабыт туга оттон атын кини үөһэттэн бэйэтэ хайдах дьаһайарынан олорор. Ол иһин сыыһа-халты түбэһиннэрии, оту ытытыы араас түбэлтэлэр тахсаллар. Быйыл арыччы ардахтаах сыл диэн биһиги сылыктыыбыт. Уонна устуна даҕаны бурдук булара булуата дьаҕайы диэн. Олохтоохтору отторун төһө ардахха былдьаттылар быһылаах? Манна олохтоохторча ким сөптөөхтүк туһанан түүннэри күннэри үлэлээбиттэр сыны-лаһатаатылар. Ол гынан баран кыах суоҕа кыдьаҕаһа өттүлэрэ сыыһа-халты туттунуулаах дьоннороттон отторун син балайда бортулаатылар. От качествота хайдах курдугуй? От качествота в общем үчүгэй. Опсайынан от үүнүүтэ даҕаны качествота даҕаны үрдээх үчүгэй. Бу именно бу сайбалааҕа өбүтүгэр быйыл сүүстэн тахса туоннаны биэрэр булуохтаах диэн сабаҕалыыбыт. Баһыба бу эһигини кытта ким сылдьары бу хаҥоччут кэллэ быһылаах дии. Билиһиннэр эрэ. Бу Алексей Алексеевич Слепцов диэн Биһиги табаарыспыт, манна биһиги кустуубут, балыктыыбыт, сылдьабыт, ча биһигини кытта бииргэ сылдьар киһи. Онно саастары кыһыннары... Алексей Алексеевич ЖБН төһө оту охсон кэллэ кэбиһигэ сылдьаҕытту? Билигин оттон күн аҥара охсубуппут, онтон билигин ол иллэрээ күннээҕи оту хаппытын ол ардах баҕар түһэн хаалла диэн бугуллаан кэллибит. Дьэ эһиэхэ барыта этэҥҥэ буолуохтун, кыстык кыһалҕалара эһиги дьиэ кэргэни таарыйбатын. Аа, үчүгэй баһыыбаларын, чобуонна кэлэ сылдьыбыккытыгар үчүгэй бурдук кыратык кэлэн сэргэхситэн, ону-маны билиһиннэрэн, бэйэҕит да көстөн бараргытыгар улахан спасиболары. Намын баян ире тардан Нурал чумпу унул биги Көмүс дорҕоон кынаттанан Үрдүккэ дайарылыы Эдик сиргэ сири кутта Байдын сирин алимыскай Эдик сиргэ сири кутта Байдын сирин налимыскай Ашидиши Ытымсах үтүө дьоннор Итик сиргэ сыыры куттаах Байдым сирин Алимскай Итик сиргэ сыыры куттаах Байдым сирин Алимскай Ирак чугас аймак дьонум Ириатынан ириэҕэ Үтүөкэннээх олох дьолун үөрэ-көтө бэлэхтиэҕэ Ытык сиргэ сыыры куттаах Байдын сирин Алимскай Ытык сиргэ сыыры куттаах Байдын сирин Алимскай Байдын сирин Алимскай Хотугу дойдубут киргеле, Халымам дьиримни устаҕын, Хаһан да ханна да буолларбын, Ахтабын, саныыбын эйигин. Халымам төрөбүт халымам, Эн миэхэ күндүттэн күндүгүн. Халымам тапталлаах халымам, Эн миэхэ кэрэттэн кэрэҕин. Бидиллэ бигэнэр биэрэккэр Мин олох диэн тугун билбитим Үлэттэн, үөрэхтэн чиэстэнэн Дьон дьоллоох мичээрин көрбүтүм Халымам төрөбүт халымам Эн миэхэ күндү.